2021 hk'awꞈ February pa 22 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, nuˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve lehˬ, mehˆ shiˍ mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ, yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve aꞈ kehˉ yonˍ ve cawˬ piˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ bawˇ shiˍ htaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca nyi ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ moˍ chi awˬ taˍ te-a ve ceh kaꞈ shonˇ k'ai chehˇ ve, maˇ nyi sha ve pa taw, awˬ pa chi htaꞈ maˇ k'oˆ le, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ chi hpui chi naˉ laˬ leh awˬ g'aˇ ca piˇ la ve nawˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw leh, taˍ leh teˇ hkui teˇ shiˍ g'a shonˇ jaˇ-oˬ ne tehꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ nyi ma maˇ luˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ yaˇ paˍ chi k'oˆ ve, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ nyi ma maˇ luˬ. Awˬ yanˇ maˇ peuˬ taˍ sheˍ. Teˇ hkawꞈ teˇ pawehˇ teˇ sheˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ pawehˇ cawˬ sheˍ. K'awꞈ coˇ caˇ k'o g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ maˇ hpehꞈ, pawehˇ maˇ peuˬ sheˍ, a pa-oˬ, pawehˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ lawˬ nyi tehꞈ, awˬ yaˇ paˍ chi awˬ pa htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yaˇ paˍ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma yuˬ le, shehˆ pawehˇ leˬ guiˇ peuˬ-a k'o, yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ moˍ chi g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ-a ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ pawehˇ htaˇ maˇ g'aˇ leh shonˇ chehˇ-a kaꞈ, yawˇ nyi ma maˇ luˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ law-a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ luˬ tuˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon, chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw 12 g'aˇ leuˆ yuˬ leh, ca jaˇ nyi tcuh leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw nyiˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca bawˆ yuˬ tuˬ k'oˆ ve htawˇ, 10 g'aˇ lehˬ yawˇ hui g'a mawˬ taˉ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ ve Hkaˍnanˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ ve, yawˇ hui venˇ k'waˍ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ k'o laˇ venˇ k'waˍ ve kaꞈ yeˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a mawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ jaˇ ve pa taw, ca dawˇ maˇ tawˆ kawˆ la ve pa taw, heˍ hto ve yoˬ. Aˍnaˍkaˆ chaw teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ. Yawˇ hui a shaꞈ k'o ngaˬ hui awˬ paˉ ceꞈ hk'e ceh yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ k'oˆ leh laiˉ ceuˬ k'oˆ, yawˇ hui mehˆ shiˍ mawˬ-a ve aꞈ pa taw kawˆ leh heˍ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ k'awꞈ caw toˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve htaꞈ ceh maˇ heˆ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ ve awˬ lawn htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi leh, awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Ca lo chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ nyi leh ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ te ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ Iˉcaˆ k'oˆ piˇ, A pa-oˬ, suhˆ kaꞈ cawˬ mehˍ, aˬ miˍ kaꞈ cawˬ mehˍ, hk'aˬ kaꞈ le yawˬ ehˉ k'oˆ ve, tuˉ tanˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ, G'uiˬsha gu tanˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha gu teh taˍ ve htaꞈ yawˇ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ sheˍ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ yonˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ 1 Saˍmo-eˍlaˆ 17, 46 hk'aw lo nyi htaˇ, Daˍviˆ ehˉ kaꞈ yawˇ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma yuˇ fuiˍ taˍ ka leh Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ ca eˍ daꞈ-e htaˇ, ca yaꞈ ca bawˆ daꞈ-e htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ ve k'awˍ peˍ htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ve k'awˍ peˍ htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Daˍviˆ laꞈ sheh hk'aw lo aˉ htaw maˇ ka taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi lehˬ Gawˇliˇyaꞈ lawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ aˉ htaw te shawˆ cheˆ ve htaꞈ yawˇ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 1, 17, 18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, Haˍnaˆ kaꞈ maˇ caˇ caˇ-e te leh maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha paw hkuˇ Eˇliˇ htaꞈ te caˇ te leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Neˉ hk'awꞈ 12 haˉ gaˬ k'o nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw, ponˬ laˬ ve awˬ nyi htaˇ nyi ma maˇ sha sha te chehˇ-a kaꞈ, yawˇ nyi ma sha sha te leh k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ shoꞈ shaꞈ tuˬ, nyi ma luˬ tuˬ te la puiˉ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ te leh nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ sheh awˬ k'ai taˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve lehˬ, mehˆ shiˍ mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ, yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hpehꞈ chehˇ ve aꞈ, cawˬ chehˇ ve aꞈ, ceh nyi leh ngaˬ hui te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ ve cawˬ la tuˬ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve a naˍ a gawˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon, nawˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ awˬ pon chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ nyi G'uiˬsha gu taˍ ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ca dawˇ maˇ pawˍ pawehˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ shu htaꞈ g'a chiˇ piˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hpanˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve, ngaˬ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ law ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ pa taw, dawˇ law ve maˇ hpehꞈ la g'a-o tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve gu taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ tehˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ, pawehˇ maˇ peuˬ sheˍ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve laꞈ shawˍ htaꞈ G'uiˬsha te teh taˍ ve cawˬ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui chi teˇ hkui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te keunˍ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ jehˇ k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te teh taˍ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ ve ka tiꞈ lehˬ biˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ maˍ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui nyi leh maˇ mawˬ taˍ ve ngaˬ hui awˬ pon nawˬ ve laꞈ shawˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ shawˍ oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ ve hk'e le, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawˇ haˍ piˇ, hpehꞈ bawˬ piˇ, nyi ma luˬ piˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˇ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yonˍ law k'o, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha gu teh taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh, hkeu ve, haˍ ve, tuꞈ ve, hkanˍ ve, naˬ ve, gawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ maˇ k'oˆ, oˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ nyi mawˬ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ g'a mawˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ chi teˇ hkui mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ bon cawˬ taˍ ve tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw yonˍ yeˬ leh te k'ai chehˇ ve tehꞈ nyi ma yeˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.